Tuni tâk in video khat a la siam kit hitiu in, tuni tâk ah i gen ut ahileh, i gam buaina, i gentheinau, i puldonau, kum ni lam a hung vâl ta. Tu chan hin centre ah i demand uh le ngaisak in um lo hileu hen kilawm in a um a. Chun mipite le i kipumkhat thei pua, i pangkhawm thei pua. Ziaziak ah chun bangtileh mipi i pangkhawm in, bangtileh i kipumkhat thei dem, bangtileh i movement a hat in, bangtileh centre in i aw ngaitha, i demand uh kingang tak ah ei ngaitua piak dem ti kha i gam dinmunte puaknat ma ma jal in, pilna, thepna, hetna, zilna neilo leng le Pathian khamkham ah Pathian nasêm khat a kihina jal in, Pathian in i kipumkhat di dan uh, i pankhawm di dan uh, i movement hat di dan, ahiloleh centre in i aw a ngaithâk ua i demand uh in tak ah ei piak theina ding leh, gâl hung um hen lang, kidona hung um leh le i zaw ah Lalpa i lam ah a pan ah i zawna diu thute a kigen a. Denomination tamtak leh pau leh ham, chi leh nam tamtak kipumkhat di chu mipi ngai ah chu thil haksa ma ma ahi thei a le i koilo hi mai thei ahi. Himaleh bailam tak ah hepna le umlo, liauna le umlo, a natna di le umlo ah kipumkhat theina di Lalpa'n puandaw di leh gendaw ding ah ei la hilte kha YouTube 80 val lam vel ka la bawl ta. Zia tak haw chun ka la gen a. Tuni khan le mi a en kha i tawm ma ma ahi ziakin, tuni a a bawl haw kha mi khat mai hileu chun le la mu u leh, ei thingtâng mi umna chan pha a het ua a mu ding un ei la viral sak un ti'n dotna, ngetna ka la siam a. Bangti pan la ding hem, bangti ding hem ti a hetna ding uh ti'n ka la don a. Tuni tâk ah i hun siam ding uh ahileh, zia tak ah i kipumkhat di dan uh, i pankhawm di dan uh bailam tak ah mipite i kipumkhat ua i pankhawm ua, i movement le nasa tak ah a hat a, i aw le centre in koidap mai mai lo ah kin tak ah i demand uh ei piak theina ding ti ah ka la gente, kua mawpuakna, kua lamkai ding, kua mapuitu ding ti ka la gente kha tuni tâk ah hin u leh nau, sak leh thang ah ei thingtâng mi zosia, organisation, society, ahiloleh nute, pawlkhawm chuam chuamte, ahiloleh thagau lam ah i hotuteu, pastor, evangelist, kochuam upate, zia ka la gen haw Pathian in ei hetsak ah, i kipumkhatna ding uh ka la gen haw dik la sa vem? diklo la sa em ti kha hetlut um ka sa. Ziak a chun tuni tâk ah zia dotna chu hung bawl nuam ah zia video ka hun siam ahi. U hileu chunle la thugen chu a dik hi la tiu em, a dik puai la tiu em, zia kha i hetu kit leu hen, ken le maban ah panlâk di dan kha hun ngaitua to zel ding ka hi. Dik i sak leh le khawngai sawt talo ah i pat ngal uh pha hilo hem? I kihettuana ding un ka phone number haw, contact number haw hung gen ing ka tin, ka min haw, ka umna haw, address haw le hung gen ing ka tin. Ka min ahile Pautinlian, Tângmual ah um, Thingkângphai khel ah Tângmual ah ka um a. Ka nasep ahile mipi missionary ka hi ka ti, mipi'n chu helo mai thei la hiu. Bazar ah Pathian thu gen, Pathian la sa, lampam dung ah lam ah um. Bazar ah mipi hung hawn, 10, 20, 100, 200, 1000, 2000 ei piu a. Ziate chu mangcha ne leh dawn ah hiti hi Pathian na sêm thei, Pathian thu gen thei ka hi ziakin, nang uh chopsa, nang uh sponsor ka hi ka ti, mipi missionary ka hi ka ti. Mipi kei a, kei le mipi a, a ti. Kochuam kidaidanna nasa tak, nasa talua, kidaidanna gam ah um thei ding ka hi puai ka ti'n, tu'hin kochuam umna pen le neilo in, hiti hi Pathian ah kingai ah, Khrista ah hiti hi um zing ka hi, ti ka hun gen hen lang. Ka phone number ahileh 9612383826 ahi. Zia khan thuzâk tua leu hen ti chu mipite, hotute hun dotna ahi. Mihing i ziak a genkhial genval a um leh kingaidam hitiu in, i genkhâk i gen dik a um leh Lalpa'n i chan chiat ua ding mal ei sawmpiak ta hen. Amen. Hallelujah.